Jelas. Kalau kita Kayak begini, coba dulu tes dulu, belajar, belajar atau belajar. Sayang, sayang sudah makan? Nggak ada cerita sayang kita. Belajar, ini saya ajar opa ini supaya bisa mendapatkan sosok perempuan. Weh, nak carita pa kita. Coba latihan, latihan, latihan. Weh, nak pake latihan tu begitu. Bagaimana biasa opa menyapa? Mesti kita bilang, "Eh, talia pa gaga no, mar ta suka pa ngana, kong ngana suka, kita suka." Ya, coba, coba, iya, itu begitu. Tapi lembut, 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 lembut. Nak carita itu lembut-lembut. Mesti kontang-kontang. Waduh, pelan, pelan. Weh, nggak bisa pelan. Saya kasih contoh. Halo, cewek, boleh kenalan? Tapi pelan, pelan. Mati kita tu lalu, cek. Berarti begini. Nyanda. Saya, atau contoh, sayang so makan? Weh. Coba tes dulu, latihan dulu. Kerja ini tadi. Latihan dulu, latihan, latihan dulu. Latihan dulu, bilang, "Halo, cewek, boleh kenalan?" Latihan dulu, latihan. Latihan dulu, cepat. Mana, nge? Latihan dulu. So, di situ tu la tabu talanjur banya, lantaran talanjur banya bohong. Coba. La tabu, lantaran talanjur banya bohong. Tidak bohong ini, Opa. Pada dasarnya perempuan itu suka yang lemah lembut. Bege. So, di situ dia pe dusta nanti kita mo temukan terus. Weh, menderita kita. Coba, coba tes, latihan, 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 latihan. Apalagi mo, mana kita mo, sayang, ngana kita tumbu ngana, nanti kita bage nanti kalau ngana salah-salah terus. Iya, coba, coba kayak tadi, kayak tadi, latihan. Sayang, kita tumbu ngana, coba, coba. Woi. Coba dulu, coba dulu. Itu kata-kata babencong-bencong namanya itu. Coba dulu kata, coba. Mau kita begitu. Alah. Sayang-sayang anak, ih, ngana putar bale nganto. Ah, coba latihan, gitu. Latihan. Nak cerita sayang-sayang. Suka-suka, ndak, ndak. Gitu. Begini, contoh, contoh, contoh. Kalau kita selama ini ndak pernah kita. Jangan, jangan besar-besar. Eh, tapi betul, kita perempuan belum pernah kita. Pelan-pelan, pelan-pelan. Didengar orang. Banyak orang di sini. Ndak, anu, jadi masalah. Ini susah. Mau cerita bohong itu kalau kita bohong-bohong begitu. Pelan. Pege. Didengar bos tadi banyak. Oh, begitu. Iya, pelan. Sudah dengar bos, bos bilang, "Ay, apa dong cerita?" Cerita sayang, sayang kata dia bilang. Iya, kita ni mau cerita kata sayang-sayang. Suka-suka, tidak-tidak. Mana rokok, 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 cepat, cepat. Ya, merokok dulu. Suka-suka, tidak-tidak. Hanya itu. Coba, coba. Ah, rokok, rokok, rokok. Itu. Kita kalau suka, ta batanya cewek begini. Ah, ta lia, ih, cewek. Iya. Kalau dia bilang, kalau dia cuma bilang, "Hai," weh, persetan. Ah, dia cuma bilang, "Weh, nah, sudah lah, pi sana." Tidak mau kita. Maksudnya? Kalau kita bilang cewek, iya, kalau dia cuma bilang, "Hai," ah, boleh iko? Ah, gitu saja. Oh, maksudnya begini, Opa Oleng bilang cewek, baru ini cewek jawab, "Iya." Ya kan biasanya, "Hai," iya, toh? Ah, berarti dia perempuan. Kalau Kalau dia cuma bilang, "Weh," cuma juga bermain, ngana memang bodoh kananmu. Ini tau bergaul lah gitu. Ah, gitu. Kita langsung jaga kontang. Siapa bilang begitu? Kita, no. Supaya dorang tidak bisa babohong pa kita. Oh, berarti langsung Opa Oleng steak begitu? Nanda, kita kan begini. Ah, cewek. Ya. Nah, paling dia hai, kan begitu. Kalau dia hai, ya, boleh ikut. Oh, begini, begitu. Ya, sudah, mi. Oh, begitu. Oh, seumpama begini. "Hai, iya." Kalau baru Opa Oleng bilang, "Boleh ikut." Iya. Baru dibilang cewek ini, "Nda usah, mi." Begitu. Nah, kalau dia cuma bilang, "Eh, saya begini, jangan," nah, nda usah, mi. Pergi, mi, kok. Oh. Toh. Tapi kalau dia bilang, "Oh iya, mari, mari jo." Kalau dia cuma diam, baru baiko pelan-pelan. Oh, baiko pelan-pelan. Jangan, maaf, Dan, saya cuma lanjut. Oh, iya. Iya, cuek-cuek kita. Mantap, itu laki-laki. Begitu, iya, betul. Kalau kita mau marayu deng dia, kita tidak suka karena begini. Tapi begini. Begini depe jelasnya. Kalau kita banyak merayu, ya, berarti nanti kita cuma persoalan picin, dia bawa kabar ke dapur, ke rumah orang, temannya. Baik, gula-gula uang 500 pera jadi cerita. Bah, tidak mau saya. Saya, betul ini. Saya bacewek cukup. Jangan besar-besar, Opa. Saya ini bacewek cuma masa satu kali. Maka itu saya, kau belum pernah cewek dari sini, dari Manado sana, kau pi ke Sumatera, dia ikut. Belum, toh? Belum. Saya sampai ke Singapura, dia ikut sampai pulang. Pelan-pelan. Saya sampai keliling, dia ikut. Iya, pernah saya banyak kali. Banyak. Iya. Cuman saya Oh, berarti begini, kalau seumpama begini. Kalau seumpama tuh, ini cewek bilang, kan Opa Oleng bilang tuh, boleh ikut. Terus ini cewek jawab, "Iya, boleh." Baru kang pas Opa Oleng baikut sama-sama, Iya. Baru bilang, "Bikin apa sudah?" Tidak, ikut toh. Sampe di sana, sampe di sana. Cerita. Iya, bicara kang. Bilang, "Ih, tadi kok begini, toh? Dan begitu. Cuman, kalau kau senang, kalau tidak, ya jangan, toh. Nanti ada orang di belakangnya." Begini, seumpama contoh perempuan. Pas sudah sampai di tempat tujuan toh, singgah, ditanya sudah, "Kenapa, kenapa?" Baru apa Opa Oleng bilang? "Maaf, jangan-jangan ada teman di belakangmu." Kan begitu. Oh, gitu ya. Oh, iya. Baru ditanya sudah, "Dari mana?" Ah, dari mana tadi, dan? Oh, dari sana. Nah, gitu, baru ikut. Kalau cukup sampai situ, jangan talanjur panjang tuh. Baru minta nomor HP. Nyanda begitu, sa. Baru bagaimana ketemuan dah? Jadi begitu ketemu, tanya, "Ih, tinggal di mana? Siapa tahu kamu sudah punya teman. Kalau kamu sudah punya teman, saya takut nanti. Takutnya nanti jadi malu." Teman atau pacar? Ya, pacar lah tentunya, iya, toh. Beda, beda teman, beda pacar. Tidak, tidak. Kalau perempuan logik, makanya itu bercerita logik. Iya, kalau teman, teman, kalau pacar itu ada hubungan spesial. Ya, maka itu jangan-jangan kau sudah ada teman sendiri. Pacar lah. Teman sendiri. Bilang aja pacar. Teman sendiri. Kalau bilang pacar, terlanjur panjang, rewel orang dengar. Toh? Gimana? Pacar. Kalau kau sudah punya teman sendiri, maaf, kita jangan sampai tersalah. Toh? Kan begitu. Karena ceritanya begini. Iya, iya. Kita banyak kali lihat baku teman, kita biasanya tuh bapacar, baku-baku teman. Iya, pacaran. Iya, bapacaran. Iya. Tapi kalau kita lihat dorang banyak lagu, setelah dorang rumah tangga, wah, banyak baku dusta dua-dua. Masa? Iyo, kita tidak mau begitu. Tapi kita kan begini, gimmick, apa sudah namanya? Tapi Opa Oleng sudah pernah ketemu cewek seperti itu? Woi, banyak sekali. Tidak, maksudnya yang kenalan, cerita-cerita lama-lama. Iyo, lah, banyak. Banyak. Cuman yang saya jaga takut, itulah saya bilang takutnya saya sama perempuan. Tapi tidak di-skip apa, dipake? Tidak. Hah? Tidak langsung pake apa segala, tidak. Kenapa? Iya, alasannya apa coba? Begini, kita tanya dulu. Tidak begini, cuma kalau dorang kan setelah itu, gimana kita besok jalan-jalan, biasanya kan begitu. Iya, jalan-jalan, dengan alasan-alasan apalah. Iya, betul, betul, betul. Tapi di tengah jalan kita tanya, kan begitu. Iya, iya, iya. Tapi ketika dia bilang kau, ketika kita bilang kita takut, jangan-jangan kau punya bapa lagi atau kamu nanti suka dengan kita, tahu-tahu kau punya bapa yang menuntut ini dan itu. Apakah kita mau tanya bapamu, mamamu? Sebab setiap kali orang pacaran, biasanya, "Oh, kau punya saudara?" Kita kan tanya dia, bukan bapanya, kalau begini, kalau bukan mamanya. Kalau dia jawab seperti ini, "Kita pacaran, tapi cuma kita dua yang tahu." Sudah pulang, sudah pulang. Ya, seumpama kita pacaran, tapi cuma kita dua yang tahu, jangan kasih tahu orang-orang. Ah, itu biasanya. Langsung dipake, di-skidipapap. Tidak. Biasanya begitu dulu kan. Kenapa tidak langsung di-skidipapap saja? Oh, nanti itu biasa salah. Ekstremis namanya. Langsung skidipapap saja kalau. Iya, tapi itu dapatnya ekstremis. Karena apa? Ketika ada sesuatu terjadi, dia lapor ke anggota atau ke perdata, kita salah. Karena dia pada saat dia bilang, "Oh, kan dia seorang perempuan dan begini begitu." Iya, kita bisa celaka. Tapi kan setidaknya kan ada pengakuan sebelumnya. Iya, tetapi namanya perempuan, kita tetap jadi salah. Begitu. Iya. Jadi kita mengikuti itu, tapi kita tahu hukum. Ini susahnya. Ini susahnya. Iya. Kalau kita, dia bilang, "Oh, kita terpaksa dengan begini dan begitu karena pas dia cuma sendiri begini, dia lelaki, dia takut begini." Nah, ini kita bisa dapat, di situ kita dapat kena pemerkosaan segala. Kalau tidak, saya tapi banyak kali. Kenapa tidak berani langsung skidipapap begitu langsung? Itu hukum itu, hukum itu yang kita takut akang. Satu itu, kedua, ketika kita dekati, kalau dia paparkan kepada orang tuanya, iya, iya, dia tanya. Tanggung jawab, no. Iya, tetapi bapaknya bilang, "Mana mamamu, bapakmu, dan segala, dan segala." Wah, kita malu. Kita kalau sudah di depan orang tua kong sudah mendiskriminasi sampai mau rumah tangga bahwa kita harus pesta. Berarti dia cuma menuntut pesta saja. Nah, di situlah kita menjumpai dua jawaban. Kalau kita ikut maksud dan tujuan dari mereka, kita ini terkuras diri dengan dua cara. Kalau kita tidak ikut, kita tidak ikut dia punya mau, toh? Mana sudah bos ini, Thailand? Ada masih di dalam. Kalau kita tidak ikut dengan dia, nanti dia punya orang tua bertanya bahwa kita mempermainkan. Nah, itu. Tapi kenapa tidak langsung dipakai begitu saja? Oh, nda bisa. Nanti di situ kalau dia dapa segala rupa, nah, saya seperti. Tapi mau itu, Opa, begini, Opa, kalau sudah ketemu, kong bajalan sama-sama, langsung pada intinya. Oh, itu lain. Iya, itu dia kan urusan, iya, tapi sudah begini, urusan pertama itu, itu awal itu namanya. Opa berani langsung cium-cium? Itu awal itu. Opa berani tidak? Langsung. Weh, kalau kita itu dia biasa itu. Masa? Jadi, iya. Saya kalau begitu biasa itu. Tapi langsung, berani. Iya, saya langsung, langsung. Kalau, iya, langsung. Iya. Kalau seumpama tuh sudah jalan sama-sama, duduk-duduk, kong tiada orang, langsung, iya, langsung cium begini, langsung mah. Oh, kita itu baku, itu biasa itu. Oh iya, biasa itu. Iya. Asal yang betul. Yang betul ini. Kalau kita ini betul. Jangan terakhir perempuan song bakasi kode-kode begini. Weh, kalau kita nda ada cerita kode. Kalau kita nda biasa kode, kita terakhir perempuan sudah balais rambut begini, kong bakode. Balais rambut begini, minta mau dicium. Kau belum tahu tapi kelakuan kau sendirian. Kamu belum tahu tapi maka itu kita bilang, kita kalau sampai dapat tahu, kita takut, takutnya dimalu. Kalau kita baku bawa deng perempuan, tidak mungkin tidak. Satu itu. Kedua, soal katamu bilang tadi tanggung jawab. Pasti kalau baku bawa deng perempuan pasti langsung skidi papa pe. Ih, artinya itu dia pasti kurang langsung, itu awal itu. Oh, iya, iya. Yang dia pe berat itu tanggung jawabnya, iya, bertemu dengan kedua orang tua pertama. Tapi enak, enak, enak apa orang rasa kalau habis skidi papa? Soal itu begitu, itu urusan pertama itu, ikatan pertama, gold bond. Rasanya enak. Begini, itu soal itu dia nda terlanjur kita pusing. Tidak, bagaimana dia pe rasa pas masuk-masuk? Begini, bukan dia pe masuknya, dia pe apa. Ini kemesraan hidup. Mesra, ya. Dia pe masuk-masuknya itu dulu. Pas begininya itu kan, ini kan barang ini, ketemu barang daging, ketemu daging ini, masuknya itu loh. Ah, bukan itu. Coba jelaskan. Jangan kita lari ke situ. Kan begini, Bapak sudah kita pernah. Kalau kau punya cewek, anggaplah saya belum pernah, ya. Nah, kalau kau sudah punya cewek, yang pertama kau tenggang rasa dengan dia adalah pribadinya dia, dirinya dia. Iya. Kalau kau lari ke dalam sana, di situ kamu bisa cerai selalu. Itu. Tidak, maksudnya rasanya buat ngentot isi. Halo, Bos. Di bawah, di bawah. Di situ, di bawah, di bawah.